Sini bukuk tina bai, sini bukuk Jotika. Norok kuno ino asukai ang personal ni sini sini joto ti perasaan yang asukai, mana hambai riba ya hai si. Am suka maratok bai benro reply rika, o wansarok ni, o header podok ni, bukuk yo to bondong ha hai si. Joto bondo. Am suk bihiya, am suk lachia, amor no atikane reply rina nang hai si. Thik reply rika norok. Good. Ekdom norok bai malai na simus usuk kahai si ang bai thangkai norok bai. Mana norok ni bagai gift ani simi ti prasani simi gift. Te kaisa norok no koinan musungo kubang ma content sanamne borok tongo, kubang ma Facebook account sanamdak tongo, chini ti prajuk rok bisas kai chini ti prasarok, chini ti prajuk rok. Norok borok ni bagai bakicha emon je kora kai kaisa video sanamdi borok jate lachioi borok ni account delete khai rona ja. Khoraksa wanjui kaijak burui Karen bill tuyoi buba karan kutuk tong payo abono sudah reply rina runglai abu khub bondong lai tongo oto tika mosana khai rungbayo borong ni bagai norok kunina angkoi nai kitcha norok video sanamna ni bagai tini chini bukuk Jotika tingno naide chini bukuk Jotika na bobo sanamo bole musa bole reels sanamo bole haipano thik time bo reply rina ni nango boz kokno bhage reply dina abo saimara nango chini bukuk tina no kana bo sanamo bo reply rika norok na Belai ka Hambai ani simi